je pulan hambai tini media takukna sing ora kabar sekolahnya bagai kok abono je news anggo kasia bayar lang kaje borok অথচ borok saimia nong khana sing chini MLA sarbai sing bai nogo bathangai nai kok khalaika sar saka je chini MLA sar bo niji ব্যক্তিগত eko es dubai kok sarka engineer bai kok sarika obisas nangjagan hnai apro saka je nong lama 100% nengjak to jora kisan asing tongo watei bong tongo beskango hai kita kaisa o watei ni sisono khakyangkai sorok hamyang na chenai ana nijibo percent bo sajak tong ke aboni pore je chini gita madam phaipru chino morawa no tabuk chini dilip debraman nogo phaipru bo bongna kok sarka je o lamani bagai aprobo direct engineer bai kok sarka chini sarmanop nor obisas ngaka khana dihi hinai aprobo phunjo krai gari ke bo phone khlai kok sarika je o lama njak je sorong nai je rang kisa phano korai ing tong khapro hani bagai khlai meya oba hejnai sinsar sabuta ke abo borok bas abo saimiya na ba saide ma ka to saimiya bongno tia ang to sajak no je kasuka nai ko hatat ke bo bur barabat kise khlai lega ab kang ta saimya leya ta Aise aje engineer phaiman ka bo ko parawon phaini nai thang pike haja sino parawa engineer phaithangka subu suka angni je ব্যক্তিগত ni chini mo kaphamen pore angni jibo ma suka je ponchayat somai kerengai nai borok soho khlainai suka angni je ব্যক্তিগত phita kerengai nai uskuti bai tonto salogoi suka ola mano besek mitar besek tamo jodi bisas tangi angkai ko naimano je aro chini kono khojak tongo kagot no khojak tongo iko naror pori naimano je abo lama dangkang ya ngani bagi kaos pajak already hampir rokta ke tini om hai rongno je borok to mahke jodi om hai mia rokono khna norok viral mani om tile tam ko khna musu about je mia hatat khlainai je facebook nuguri ka kai ang wana jaka hai mo bokuti se rekha omteng wansa ka omtiki wansa korke senturum lai kai kita kok salaja momo hai lai tong bai khlai lai abar kok sung laja yapte rongta ini ko kami ni mung tamung ne o kami hingke rom di ko chine mo horikamto para gabuddi horikamto para hamza gota pula na hambai sini ta khok no jorani bagai ala sini ala ma hotat chake borok bufru bo plan naw laine am haike media rok no ding ka ang bo sania borok dia ka tang lai man se bro mono plan khala lai nai media ringo hne angkisa khana kata media phaimani pore wo ngangke sangto alamani baga already no sangko to saiman kha sini sab sarmanop sungno sajangno tongo mane nongna lama nai sinai tabugle sinai sungbo barbar sab sini sarna samani pore no bobo sung je sanmani ngino bobo sungno mane sin samungno bo success khanya bagi bobo sin bini sakno thari no sin lamani bagi bobo belai khano bini sakno thari samung khai ka taman bagi sing mane sungbo tabu khe manchi nai heninya khaw sangwi tong ma se borok tam khe hotat chake borok am media ringlainya am hake salai ka abo bang silia ngangke tokhono sin sar sungno sini ro phainyo sungno sajak tongo sungna pro engineer ro bai bokok sareka khanarika nongnya pro June July ni bisingo nong na lama already ngi thana hene sungna bapur sai khana roka ngke engineer sungna sahari khana rota ngangke sung na singli tongmani bisingo no ko tabu obung kha hane nyo tongma se boro abo khata cheke tam ke ring lai thabo saina le ta angbo yam bagai sana reng ta ang boro bufro am media lai kha tamung kha aban bagai nakarsan kata an para ningge ang nakarsan kata sinsan mana emne ke lama na hininya already bidan sobo kagos kaza ma haja porpujang no khojang tabuk saja tasu jorang khoja no khojak lama already senai hini apu nang tongna tonga neni sin mungke ani an sini mungke sukolok smida brama o kami ni no o kami no ang ramchandra parani ramchandra parani